Okay, I want to give you the question. Are you ready to learn? Yes. Are you ready to learn? Yes, I believe so. Okay. Before we are going to talk or to start our lesson today, I hope one of the students to let us in pray. Let us stand up. Dan teman-teman marilah kita siap berdoa. Okay, sit down please. Thank you. And next, before we are going to discuss our material today, I want one of the students to let us in Indonesian anthem. Now please. Ambil sikap sempurna, jangan kita ini. Hiduplah Indonesia Raya. Okay, sit down please. Thank you. Who is absent today? Who is missing today? Who is absent? Ada yang tidak datang? Siapa yang tidak datang? Mas Ri. Mas Ri sick or absent? Or apa? Sick or absent Mas Ri? Sick. Leo? Sick. Oh, only two students who didn't come here. Okay, sebelum kita mulai, I want to give you one of the games. Stand up please. One of the game. Saya berikan game. The name of the game is Simon Says. Good morning. Good morning. Ada yang tidak ngomong, nanti dia cari aman. Lagi. Simon says, say good morning. Good morning. Simon says, say good afternoon. Good afternoon. Simon, say good morning. Okay. Start your hand. Simon says, start your nose. Simon says, start your nose. Nah, ini nose. Oke, ulang. Simon, start your hand. Saya suruh Simon. Oke, tepuk tangan. Saya ingin bertanya kepada kalian, do you like English or not? Do you like English? Suka bahasa Inggris? Yes. Angkat tangan yang tidak suka bahasa Inggris, angkat tangan. Bagus ya, karena bahasa Inggris merupakan bahasa yang menarik, tapi yang paling penting adalah bahasa Inggris merupakan bahasa internasional. If you go anywhere or somewhere, you have to mastery in English. Bisa? Sehingga bahasa Inggris sangat penting. Untuk itu kalian itu tidak boleh takut dalam bahasa Inggris, harus bisa. Oke, mari kita lihat video berikut ini ya. When I was second grade of senior high school, my friends and I went to Bali. We were there for 3 days. I had many impressive experiences during the vacation. First day, we visited Santa Beach in the morning. We saw the beautiful sunrise together. It was a great scenery. Then, we checked into the hotel. After prepared ourselves, we went to Tomalot. We met so many other tourists there. Second day, we enjoyed the day on Tanjung Pinang Beach. We played so many water sports such as banana boat, jet ski, speedboat, etc. We were very happy. In the afternoon, we went to Kuta Beach to see the amazing sunset and enjoy the beautiful wave. The last day, we spent our time in Sanja. We could enjoy the green and shady forest. There were so many monkeys. We could make a close interaction with them. After that, we went to Sakaleti Market for shopping. That was my lovely time. I bought some Bali t-shirt and souvenirs. How about you guys? Do you have some interesting People, today we are going to study about recount text. Recount text is text which tells about something happened in the past. Jadi, recount text adalah teks yang menceritakan kembali tentang sesuatu yang terjadi di masa lampau. Purpose atau tujuan dari penulisan dari recount text. The purpose of recount text yang pertama adalah to share unique or unusual experience. Kapan, kemudian ada siapa, dan juga ada di mana. Ini di paragraf pertama, maka ini adalah orientation. Yang kedua, ada events. Events adalah rangkaian peristiwa yang ada di dalam cerita. Dan yang terakhir
dengan reorientation atau kesan setelah kamu ngelakuin kegiatan tersebut. Nah, biasanya reorientation yang berisi kesan misalnya kayak perasaan bahagia, they are very happy. Itu sudah cukup. Nah, orientation ini juga biasanya bersifat optional, kadang ada, kadang juga tidak banyak. Di dalam recontext ini menggunakan past tense dan lain sebagainya gitu, jadi jelas gitu kan. Yang ketiga menggunakan action verb. Action verb adalah kata kerja, misalnya kayak tired, work, kemudian bored dan lain sebagainya. Konteks. Nah, ini merupakan teks recontext karena dia diawali dengan yesterday. Yesterday itu jelas effort of time-nya. Kemudian my family and I, ini adalah partisipannya, siapa sih orangnya, kemana. The zoo ini adalah effort of place-nya. Ada ke, kemudian when, by, when, so, when lagi, dan masih banyak lagi yang saya kasih warna abu-abu. Nah, yang saya kasih warna abu-abu ini adalah bentuk dari action verb, ya, action verb atau kata kerja. Di awal paragraf sudah ada kapan, kapannya, kemudian siapa, dan juga di mana, maka bisa disimpulkan bahwa paragraf pertama adalah orientation-nya. Dan yang berikutnya untuk paragraf kedua dan seterusnya, karena di sini sudah ada event-nya atau kegiatan-kegiatannya yang dilakukan, mulai dari berkebun binatang, kemudian pergi ke shop, kemudian membeli beberapa makanan, memberikan makanan, dan lain sebagainya. Kegiatan-kegiatannya ini disebut dengan events. Dan yang terakhir ada kesan dia tired but happy, capek tapi senang. Nah, seperti dikatakan tadi, ketika sebuah paragraf berisikan tentang kesan dari perjalanan tersebut, maka dia disebut dengan reorientation. Oke, demikian penjelasan saya. Kita going to talk about recount text. Kita mempelajari recount text ini pasti ada tujuannya. Kenapa kita harus pelajari recount text? Yang paling pertama di sini tujuannya. Setelah kalian melihat contoh recount text, kalian bisa menggunakan adverbs dan adverbial, yaitu keterangan waktu. Misalnya di sini ada keterangan waktu, yesterday. Habis itu ada keterangan at my house. Yang kedua, setelah pelajaran kalian bisa menggunakan kata penghubung. Misalnya kata and, but, tetapi, then, after that, Sebelum. after, Sesudah. sesudah, that itu. Kalau after that, setelah itu. Oke, sudah ya. Itu tujuan kedua. Lalu the next objective. Tujuan yang ketiga, kalian bisa menyusun sebuah kalian bisa menyusun beberapa paragraf, beberapa contoh kalimat yang dalam bentuk acak menjadi sebuah paragraf. Ini bercerita dongeng. Di sini siapa yang pernah mendengar cerita dongeng? Ya, oke. Terus, after watching the video, I am going to give you the question. The question number 1. It's time for you to sit down based on the group. Number 1. What is recount text? What is recount text? You. Recount text is the text about action in the past. Okay. Give applause. Good. Recount text is the text about happened in the past. Okay. Next. Second question. What is the social function of a recount text? Next friend. Start from you. To tell the past event. To tell the past event. The third question. What is the generic structure in recount text? Bagaimana from you? Orientation, event, and reorientation. What is the language feature of a recount text? We use after, next, first. We use after, next, and first. Kita mulai, silakan browsing di internet di situ. Kira-kira teks, contoh recount text dalam bahasa Inggris, silakan. Yang tidak bawa HP, nanti lihat teks yang ada di sini. Lihat contoh teks yang ada di dalam ya. Sudah.
Saya ambil teks yang singkat tadi yang pertama. Ya, ini. Ya. Tidak terbatas ya? Sambil melihat teks ini. Pekerjaan yang harus kalian selesaikan. Ya, ini. Ada 5 pertanyaan di sini. Oke, coba kita lihat sama-sama ya. Lihat sama-sama. Halo. Ini pekerjaan terakhir kalian sekarang. Kalian harus bisa menyusun kalimat acak yang saya sudah buat di sini menjadi sebuah paragraf yang utuh sampai dengan nomor 5. Silakan. Sama-sama diskusi. Kertas tadi saya sudah bagikan. Terus di sini. Terus di sini. Ini kertas juga. Nama kelompok sini. Kelompok apa di sini? Sini itu tadi kertas yang sebagi. Sekarang nomor 2 di sini. Nomor 2. Itu. Masih nomor 4. Sekarang masih bisa. Bisa. Sudah tahu urutannya belum? Silakan. I couldn't like banana because my mother didn't like banana. Yeah. Number 2. My father didn't visit the beach yesterday. 1. 3. Bos. Hai. Sama ya? Oke. I and my mother went to the market yesterday. Karena hampir semua kalian kelompok yang sama, kalau begitu kalimatnya kedua apa? Menurut kalian? What about you? The second sentence. Vegetables while I go to April. April, ya, oke, good. Menurut mereka itu kalimat kedua, pas atau tidak? Sentence. Ya. After both some bigger meat, vegetables, bigger table. My mother didn't forget. Kalimat yang keempat, yuk. Sama-sama. See you some picture. Terakhir. Silakan. Iya. Mother goes back home at 7 p.m. Okay, good. Keep close. To give the conclusion of our lesson today. Next. Okay, sudah ya. Comment of our lesson today. We are happy. Okay. According to Gio, we are happy. Maybe any other answer? The lesson is interesting. The lesson is interesting. Pada hari ini cukup sampai di sini. And before we
go out from this classroom. I need one of the students to lead us to pray. Lead us to thank you. Please come here. Berdoa dalam nama Bapa. Okay, see you next time. Thank you so much. Thank you.